Dwi'n meddwl o ran cerddoriaeth Gymraeg, iaith, mae gymuned LHDTC+, dwi'n meddwl bod i dal ddim wir yn cael ei cynrychioli. Yn y byd celfyddydol, does dim cynrychiolaeth. Wel, does dim cynrychiolaeth hafal o leia. Hyd yn oed nawr, chi jyst ddim yn gweld neu clywed cerddoriaeth LHDTC+ yn eich bywyd dyddiol. A yn ymwedig ddim cerddoriaeth Cymraeg. Dwi'n mynd yn ôl i'r 90au pan oedd diffiniad y band dwi'n aelod ohono di cychwyn. Ac dwi dal ddim yn gallu meddwl am unrhyw un arall sydd yn rhan o'r gymuned yna, sydd yn rhan o'r sy'n hefyd. Sydd yn eitha trist, really, feddwl amdano. Fi wedi bod yn really lwcus, fi wedi bod mas ers o'n i fel yn 15 mlynedd oed, so i fi, mae fe jyst yn rhan o pwy ydw i, a dwi wastad wedi bod yn really kind of agored ynglyn â dyna pwy ydw i, ond fi'n gwybod mae fe dal yn really anodd i lot o bobl. Fi'n credu bod ni'n meddwl bod ni mewn amser yn hanes ble mae stwff yn really haws i fel bod allan, ond fi dal yn meddwl yn y celfyddydau a bob peth arall fyd, mae fe dal yn really anodd. So chi'n gweld fel headline gigs neu gigs lle mae'r holl line-up yn LHDTC+. Dwi heb gweld unrhyw un sydd. Dyn ni angen wneud fwy o ran cael y lleisiau yna mewn i'r, yr institutions yma a'r y sefydlawydd yma a hefyd fel y sianeli yma ble mae bobl yn gallu mynegu hunan yn creadigol ac yn celfyddydol. Achos mae yna bobl bendant yn mwynhau'r gerddoriaeth ac yn mynd i'r gigs ac yn ffrydio'r gerddoriaeth ac ar Twitter ar Instagram. A dwi'n gwybod hwnna o fod yn DJ fy hun o'r gynulleidfa da ni'n denu yn clwb sy'n Gymru Cymraeg ac yn Gymru Gymraeg ac pobl o beth o ban byd. Felly dwi'n gwybod bod y gynulleidfa yna. Mae lleoliadau yn rhywbeth bwysig achos dych chi ddim yn teimlo'n saff weithiau yn lleoliadau sy'n cynnal y gigs yma. A mae hwnna'n cymryd mewn holl beth o fel menyw a fel person LHDTC+. Fi'n gwybod bod yna llefydd byswn ni byth yn mynd. Dwi'n amlwg yn pastio fel menyw syth. So wedyn rhaid chi feddwl am y bobl sydd falle ddim yn pasio'n syth ac yn ffitio'r heteronormative steil o yma. Lle maen nhw'n mynd i ffeindio rhywle saff i wylio gigs neu i chwarae gigs fel person LHDTC+, achos does dim. Essex Williams a fi, y ddau ohonyn nath greu Dirty Pop ond yn dal yn DJ. Nath ni ddim creu y noson yna i fod yn noson oedd yn mynd i apelio at gynulleidfa LHDTC+. Nath ni just wneud noson oedd yn eisiau wneud achos oedd ni eisiau chwarae'r music oedd ni'n hoffi. Ac fel mae'n digwydd, nath y gymuned yna ffeindio ni. A dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd trwy hwnna ydy bod pobl sydd ddim yn rhan o'r gymuned yna wedi a clywed y gerddoriaeth a b, mae wedi agor eu llygad nhw i weld y gymuned yna mewn lleoliad sydd ddim yn rhywle lle maen nhw wedi cael eu rhoi i un ochr a di gorfod cwrdd oherwydd pwy ydyn nhw. Fi'n credu mae angen mwy o bobl yn creu gwaith a deunydd queer, ble mae'r narratif ddim ynglyn â fel rhywun yn dod mas. Fi gyda cerddoriaeth fi'n sgwennu, fi'n mewn perthynas dy menyw a fi'n canu a rapio ynglyn â hynny, a mae hwnna jyst yn rhan o bywyd fi, a fi'n credu ni angen normaleiddio hynny fyd. Dwi ddim just fel, let's have loads of coming out stories. Actually, gawn ni just gweld pobl queer yn just bodoli. Fi'n teimlo fel bod Cymru yn gyffredinol o'n profiad yn groesawgar i'r gymuned LHDTC+. Ond o ran y celfyddydau penodol, fel o'n i'n sôn, does dim cyfleoedd, chi'n gweld falle Pride unwaith y blwyddyn, ond really just bunch of rides ar hyd stryd yng Nghaerdydd lle mae yna cwpl o nightclubs hoyw yw e. Mae Pride wedi dod yn rhywbeth nawr lle dim just pobl LHDTC+ sy'n mynd, mae pobl syth yn mynd, mae teuluoedd yn mynd sydd yn fysa hwnna byth di digwydd fel 10-20 mlynedd yn ôl. Mae hwnna'n amazing. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth yn enwedig o, dwi'n meddwl am hwn trwy lyged Dirty Pop.
really wedi dod ar y gymuned. Nid yn rhan o'r mainstream, ond falle bod bobl, a fydde'n ystyried eu hunain falle yn bobl straight, maen nhw'n rhan o'r un gymuned. Mae'r gymuned ar y dance floor, a dwi ddim yn meddwl bod pobl yn poeni pan ti'n dawnsio drws nesau rhywun. Tod, pwy maen nhw'n mynd i'r gwely efo, neu pwy maen nhw'n ffansio. Os ti'n gallu creu cymuned ehangach sydd yn parchu ei gilydd ac yn mwynhau, i fi, dyna ti wedi gwneud y job. Mae hanes Cymraeg yn hanes bobl queer, mae pobl queer Cymraeg yn rhan o hanes Cymru, un peth fel, tymod, bobl di-Cymraeg, tymod, fi'n credu mae angen ni wneud loads fwy o gwaith ynglyn â fel pwy sy'n cael ei platform o ran lleisiau. A fi'n credu, tymod, ti fath yn gallu cael mwy ohono ni, definitely.